ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯂꯩꯇꯨꯞꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯦꯟꯕꯦꯁꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 819 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯗꯣ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯜꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯅꯤ ꯆꯤꯡꯒꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯤꯡꯉꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯤꯉꯝꯗꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯇ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯀꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯔꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯅꯤ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯡꯂꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯇꯦꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯑꯉꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡ ꯄꯨꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯅꯤꯡꯏ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯨꯝꯅꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯤ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯛꯅ ꯊꯛꯒꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯛꯏ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯇꯦꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯨꯟꯗꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯝꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯄꯣꯠ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯁꯤꯃ ꯅꯝꯂꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯁꯥ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ 13 ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯅꯔꯦ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯒꯗꯒꯦ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ 9 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯛꯂꯤꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯅ ꯈꯨꯝꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯃꯔꯦꯟꯕꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏꯃꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯡꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯎꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯤꯕ 9 ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗꯅ ꯁꯤꯡꯂꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯅ ꯄꯨꯅ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯃꯌꯦꯛꯀꯤꯗꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎꯁꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯀꯣꯜꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯄꯔꯩꯅꯗꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯟꯅ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯀꯥꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅꯗꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯤꯈꯨꯜꯇꯕꯨ ꯂꯤꯖꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯃ
oina masana khong thangjil rebra haidana khalak mikupta amuk ninghannagi tawbusu mayawdaba nati saba mahak singdong amada family hairaga mahaki makhwangda mureng thangsangadu yana malangduna masada yaina sumda hairi akoibagi phibamdu yenglaga yasenglakpagi ngangranaba nongsabi kayana singya sida suthoklari aibu kayam kuina sumna laikhigadoribano fataba khuyum layama oiriba yaitambasibu tasengna aina sama yong yagadoribra iteng pangbinabasu hausikti kana lairadrabanina khangdreda onthokna awaba haibadu hausik aidi oirare saram thaklamsu khanglaktribase phanadi makuira maliniko ishagi imi laiji isingda tabada yenglubada sharusi unchana kupsen uri yama ibatolen nangbu karamba lamlendabu lairigaba nahaki likhul tang leba phangjarabadi nahaka samayung yabada ngamjarabadi kayada nungai khragadaba tolaba sapaba aina sumna machilda sona mahakna akoibagi phibamado yeli tamasida khangudana tamna laisa macha khara singsenbado mahakna uraredo sumna laisa macha madi taibang miyoya mahakna lakpada thengnaraktribase numi singum yam silaklabani khutcha thektuna parakpada ai karamba lamlen karibu malak swaisida khulen karibu lairigaba laisa tanau tanarobi phajaraba singasina aina lairiba singdong sigi makhong sida kakalaktana singja kaya singbul siamna chalariba siba makhoina aibusu uba matamda asuki matik akiba angakwa phawgani haibasu aina khangi aibu tasengna makhoigi manakta sanglure hairaga hanglura sirane aigi samkoi yom larabas saktam amadi aigi harubu unsana kup larabas sama haksa masibu ulubada laisa macha singsi kiduna sena kiroidra panthaba tauda sapaba ya sangla kamata maduda singdong adudagi singha tamna kumtharakla maki masada moreng thangsang yauri haibase mapung phana kaukrabani sababa tasengna ma mitrang nungda changlarabasu mitrang ni haidana khangbagi masada matik mayai amadi yaurarabani ye thangama khot aduda khuchi popchau shibanina masimakna ma mitrang sangdaba mi haibadu maninati kumtharakpaga laisa macha singaduna maya higan nokmi na makhoi singsallaribadu uri lonariba maroladusu tabada khangdaba lona makhak oibada nattana khonjeladu masin marang oiboina tawri prap changsali sapaba makhoi singdugi mamangda lepri hairaga isal sing nakhoi mafama sidagi oirabra nipi singado chap leplaga mahak maikai tamna loinamak yenglai adubu masak singado loinamak chap manarab makhoi tarit makni masak chap manaraga sababadi yenglakliba sababang yaki tarang sali yenglubada masak saung saban chap manaramaduda karinigi sidi haidna masadu tu singba hore kudak sida mahak mureng thangsang shadogadabadasu madogi wakhal oirudri masibu nati masi mitrang nati aina uribasi asengmani nipi singado noki na sapting na lepaga lairammadagi sing kokthong singado makokda fat thongkhatnaraga makhoi ki noknaraga mari satkirami mafamdudagi sababasu thajidaba amaga loinana angakpaga mak nipi taret adugi matung inaraklan wa mata maga fongna ngangluba tawdi tumin inaraklibaniko ure singkhong asidagi khara kumtharaga khungumba karigumba yum khara lana taraga laiba madu ubada sababa mahak tu sungba amuk horakle khul asisu isuk sukna tamam gummadu tawri ikut kuthaba mafamda laiba khulgumma pamasidagi yengbada mai pudol amatasu larten thawai amatasu thangkatpagi maingal udi pungmam mapung phana mam sintriba oibagi mahangna kabak yum lana taribadu uribagi wan mafamasidi mahak aduma kumthagre angamba somda nipi singadu khonglai thuna makhoi mayum do yaunanaba haidana makhong launa thanglaga chanagi
ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯁꯥꯕꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯄꯣꯞꯆꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥ ꯈꯨꯆꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯈꯠꯂꯒ ꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯈꯨꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯀꯟꯅ ꯂꯪꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯄꯨꯗꯣꯜꯒꯨꯝꯅ ꯉꯥꯟꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯏ ꯈꯨꯆꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯂꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯊꯥꯞꯇꯣꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯖꯤꯡꯈꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗꯁꯨ ꯁꯥꯕꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯜꯂꯨꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯛꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯄꯔꯞ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗꯤ ꯏꯃꯟ ꯃꯤꯔꯥꯡꯒ ꯊꯨꯔꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯡꯁꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯕꯕ ꯅꯤꯡꯗꯣꯟ ꯄꯣꯝꯂꯤ ꯁꯤꯡꯁꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯩꯔꯒ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗꯒ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯒ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯁꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯟ ꯑꯀꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯩꯈꯥꯏꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯩꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯃꯌꯥ ꯏꯒ ꯃꯣꯏ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯕꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯠꯇꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯡꯈꯣꯡꯁꯤꯗ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯞꯈ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝꯅ ꯁꯠꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯣꯔꯦꯡ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯁꯠꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯥꯐꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯥꯁꯤꯟ ꯆꯨꯁꯤꯟꯅꯅ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯐꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯤꯔꯩꯗꯤ ꯈꯨꯖꯤ ꯄꯣꯞꯆꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯔꯪ ꯆꯠꯇꯦ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯎꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯆꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯅ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯁꯥꯕꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯦꯞꯄꯒꯤ ꯁꯃꯤꯜ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯆꯍꯤ 50 ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯟꯖꯨꯅꯔꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕ ꯃꯐꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯃ ꯂꯤꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯃꯨꯛ ꯏꯐꯨꯜꯂꯤ ꯇꯩꯅ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨꯒ ꯐꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯁꯥꯕꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ 이마기 샤바바 이마얌나 와리 낭기 바바수 학부 원닝이 하이드나다 라이리 라우 나파기 낙다 짜치 샤바바도 막다라이나 강이 아시앵마나 띠미트랑니 하이브 마마 뭉시버기 비랑 이호부기 모utta 우락밤 미국 어두다 미트랑니 강라바니나 마항나 숨나 하이리 낭 아이기 이마나띠 아이기 이마디 라이키다바 꾸이리 이마기 샥담랑 아이기 타모이부 슈마닝아이 호나락리바 아리마따 하라바니 미트랑 하이베도 미트랑나 수맛방 암다나 라이라가다바 타이방니 아이디 낭온다 까리수 까나바 팡로이 나학 아시앵마나 샥닥로 거용 파타바 야이 타마기 미트랑라 나트라가나 까라마 람렌 까리디기 락리바 거용 파타바노 아이부 굽센 세나라가 라이리브라 샤바바 마샤나 ngang libu wahang adugi paukum panganina kanjabani adu mamagi sakam langduna laknibadudi matung adumang jara handana mama aidu laithokuna chatkri mahaksu tanaruba tawdi aduma mamin adu kuptuna chatkri badu yenga leho Hanggang mikupta sababa mafam asidagi kajik tamna sagwala mana khongbogi makola makaktari
Sagol khongbagi makhol taribatuda mamai leithokduna yengli sababa uri ingan ngana musin mubo sagol ama ngasagi nipi taret adugi manungda nipi amana sagol taka tongli hairaga makutta karigumba lisai gumlaba thangumlaba manba amasu pairaga sagol aduda thana mami ado hekta sangtrik mangon tamni yengaga sagol khongmang thangkatlaga leiramni budu dodi sungi sababa Mapana kanadi tangkong dudagi mureng tangsangdo satok na bahay na hotnari. Adaw sana maki mureng tangsang asisu sa pabagi yeng na ba maulak baga pangkak waikri kari sumasiling na sat bahay bado sa paba ng amlamdi. Madudagi nisa surpuy na ho na sa paba mamit kakla anihong kakusale hayraga kang pangtori. Fumasida ko na sang na laitaro ka na roy maki mapangal di moreng tangsang ni kajik kudong tiba to kiba da mahak awa from the taga ni edan kallara duna hausik ti mahak mafamasidi kong lay chat ki haydun mamay laitor angam batu da sum kai singi singkong ado yaw na nabagi tamak ni mahak na lakli matong adom da su mahak po shamay laitorang amak sat kidana bagi tamak tam at hinga kai kaya aso pirakiban Ado magpusababa madupum na mahag tawa wasada sumtrang na satkirami. Mahangik satkibaga ko yung fatabayay tamba. Musin mo ba makudatang sang pay ba to magisagol amubi matang udatong na sagol ato na sababagi may kay munayang kalahoy. Kanglim mahak na su. Muring tangsang asiyaw rabasu sumat yay puraba mitrang nasu sumat pangamlaroy sababa maki masada kuchi pop chao maloy na krihay ba matudagi tang na bumikup ta sababa makwang tuna singa dogi matak adomda sentan na bukot naram tutung nga somdagi nipi teret nga sagi ki hayon no kibagi makolso sing sen na lihaw mapumadu da tari may do yung tok ligay kan na yung toray Ni Peter adasu mami sangtrik ngorong ungkan na pangli hayraga mangona muni yang naglayam. Masak su sak mana ban. Ish, mo nga marina mamsu mamsilagle. Makoy sama yung yaro wakana pa fangloy. Singdola sitam na kakataw na bataw regeda ay haydana magfat singdola dugi may kaitam na karaklam. Masidagi tang na bumikupta sa baba magkari oirakani kari torakani haibado kang mangamba natri. Mumidangi mata masida nakalamarom na nakamdori ibito ang bilay trabada hausikti macha singin ingay da sukhang mangam silakri mamagila na tauram loiraga nimitaraga mangani lan torak taraga tarin isuwa matamda mafamasit hadop na chat na bako nagihay na taubani adu macha ni pa mati mahaki loy na bipawayaw na ningay sangda na taurak labada kang mangambagi panggal lay tribomsa Madu magnamahagahog sing numitahang sida pudyom tayom yom baloyre hayraga ning saso oyet kamtok na set pa kong tanggok payara katra haydana sena dunalay dam sida kangauda mahaki wahaya makakayraklami nipa ay koy na kulla sibu tadok na set kiba tasyang ngamlabadi nasasing sibu nung sinalo na tawira uka. Kariwano ni Pi, nang nangangi buwado ba? Nasasing namadi nang nahaybagi matungin na, ay so angamba, ay ipambay sisinari hayraga, kul sidigi lantok ang nabay na honaribasi. Koy kulasi, numidangi matamdagi, ayok nung tilgi matam ni Hena, hawkriba numisingong karaniya sida, kudong tiba henjalak padagini. Numidang mamsila ka mata masida kola si tadok na bako naribasi. Nipa, nasasing sibo nung sinalo na dito wira uka. Nipia, tabada naapsada bawa ang anganoda. Nang suloy na doon na kola si dikisat katoriban. Natini, nang uyom sida layaw gedo na hayribro ng isiba. Natini ba, ay susat kani. Adabo, Nakoy miyam karigumba kudong tiba tokada balayrabadi ay no usin silaw do na ay fatraba ko yung sigi kaya nung datakrabasu takigani nakoy di asyo hingam yaw do na kul sibulantok ang gibahay basi ay apamani ni pa
Nipia Tahidaba wa adum nangano adum nangada ba oirabadi yum sida sum lairasi ai khoi chatlaroisi Baba shatabadi aroidori ai di yum sida leiba ngamlaroi Baba koi ima khoi na haiba indi haidana su ai ngoda waro puklo tawbigan ai thanda oirabasu ai nga sima lendana chachakragi Iboki manau nipa hoi macha sing adusu kudong thiba takribaduni makhoi di karamna thangnaba kullu tale hogani ai makhoi gi yumda chatlaga tangsetuna leirugani Baba ima khoi di laining khai mafam sida leibiu aduga aina karigumba laibak phadana mafam adu yaukiba tarabadi Baba ima khoi bu kanabagi damakta ai gisu angamba thauna puthoklaga amuk hanna Baba ima khoi lawba lakshaki Sanipa na ngangi buwadudi mama mapa amadi machan nupi singa suyaramdi Bom sana ipagi thoiba adumna khakna wani suna matung hairaga nuko Kari isa na kulla sibu Kudong thiba kaya sibu mayok naraga chatkadagi haibagina Napai laiba sidi Napai na pumnamak sa mayong yagadabani Nahak ne Lengna na laigadabani koi sa thoiba Sa thoibadi ay koi ga loina tuna laigadabani Satlabasu punna satkadabani Kudong thiba tagadabagi mahutta punna lairabasu laisinga haidana Sumna hairing aida nunglay nungsit uro launa makoy kulla sisit paurakli. Dubu, bom sagi sukari ko makhangzaba kala laibana ning sasur oyet adu kam thuklaga machilda kari ko makhara murum solaga mami amuktang usan sor sang singkhalagi ying. Hodong thiba thokadabagi manam phangri haibugumna mahangna khanglabugum maki loina biyamadi macha singsuda ingittaw. Poyom thayom singado manangado da pulap yom sile hairaga makoy gi yom jawi thongado hang thoklaga ibom sana mamang thanglaga mari thorak narakli mapale thoklakpaga aying manu sinoro sitpanina makoy taying bani phawi imong sidalai hawa maroi posak khaktamak makoy na puraraga laklaraman thogi ponado mapalge lonchele duga Ngakpa lining thau mahakpu khorum namnaga siksina yum masibu aikoi namu halakri phawdi senabiramuko haidna mathamoi tu lingjaraga na yet kha awangda machil da laiwa makhaksola phu kamla matungda yuri makhada khongdaraklam sumang adu phawdi kum tharak sumang matol yau thongala sumda thorakli Adubu maki apu ko mamana pungki ba mongpham oina leiririba mafam adomda haifetang ibom sana yenglobada solaraba mama aduna mongpham thak aduda lepu mami samiun uram mama gi maithong da sunu ni na nakhoi mangol oizero haibagumna maki masada phauram thorakli thongalan thorakli Maki nupidi ingitaw ay koi pulap satkadabani kariguma khudong thibagi maong lairabadi pakthagadabani ay ni ingit pirakani edna nga sai satringaidagi loinamak makoy haina tuna lairabani thoklakpaga khangi apum masa namthiba manam kaya na laira kulak nilari kulla sirmiyo yamata lairaroi makoy khakta ngairi haibadi khanglabani na makoy pulap tu sumba masada akiba madedomak loina tuna lai Sababa adu sababai ibom sa adu mahak na mangsil tharaga thoklakli Uri laptakna karigumba musin muba mamiyoy kay tawba kaya makoy na lakliba lambi asigi mayaida kuri koy silaga phamlaga lairaribado Sagay songbi sanaribra kulobi sanaribra masana mari sana sibom sagi mamita uri Langano tumina layo haidana makot tanggalag ingit tawraga ngayak makoy na lakliba lambigi kanagumba magi thonggalgi sambal maromduda magtharaga lairi makul amuk tanggalay lao chalasi uri basidati munna yenglono sepam thokla chachi karisu tawrakloy aina pumna mangak thokani hairaba matungda jarasita lakli Mama oibi mahakna macha singi matungda ngakpi sinbiduna laklariban Musin mo bakara do su koi silaga adong nang naduna lai
ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯁꯥꯕꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯪꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯨꯞꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯤꯍꯨꯇꯪꯗꯪ ꯁꯣꯡ ꯇꯨ ꯈ꯭ꯌꯥꯎ ꯁꯨꯡꯈꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯨꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯁꯤꯔꯣꯡ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯦꯟꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯎꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯣꯠꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯔ ꯖꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯎꯆꯤꯜ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯡ ꯂꯣꯡꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯐꯣꯡ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯉꯗꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥ ꯀꯕꯥ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯈꯔ ꯌꯣꯝꯁꯤꯅ ꯀꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯂꯤꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗ ꯎꯝꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯂꯩꯔꯛ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯁꯥꯐꯣꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯝꯁꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎꯉꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯈꯪꯀꯤ ꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯐꯥꯎꯗꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯡꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯗꯤ ꯂꯥꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯍꯧꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯆꯥꯎꯉꯝꯕ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯤꯄꯥ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯃꯆꯤꯡ ꯑꯃ ꯀꯥꯡꯈꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯄꯨꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅꯒ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯅꯪꯗꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯀꯤꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯁꯥꯐꯔꯦ ꯍꯤꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯨꯕ꯭ꯔꯥꯏꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯡ ꯗꯝ ꯗꯝ ꯊꯤꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯗ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯪꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯔꯨ ꯊꯨꯗꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯈꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯗꯤꯍꯦꯗꯨ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯛ ꯄꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯒ ꯊꯪꯅꯕꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯃ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯏꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯔꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯨꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯝꯂꯕ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯏꯄꯤꯌꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯏꯁꯣꯛ ꯆꯣꯛꯊꯅ ꯎꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯅꯪꯒꯅꯨꯗ ꯄꯣꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯁꯤꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯆꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯪꯒꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯟꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯤꯌꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯅꯥꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯠꯅ ꯆꯠꯀꯦꯗꯅ ꯇꯧꯏ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯨꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯑꯀꯥꯎ ꯄꯨꯔꯩ ꯆꯟꯗꯅ ꯊꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯂꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯡ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡꯅꯔꯝꯂꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯁꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯐꯨꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯗ ꯄꯥꯎꯊꯥꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯒꯤ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯀꯩꯖꯥꯎꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯂ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯏꯆꯦ ꯑꯅꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯒꯗꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯗ ꯑꯍꯥꯟ ꯑꯀꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯅꯥꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯡ ꯈꯔꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯃꯁꯥ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯦꯜꯂꯒ ꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯒ ꯄꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯈꯪꯗꯅ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯐꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯔꯉꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔ ꯅꯤꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯅ ꯅꯤꯄꯤꯌꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏꯗ ꯌꯣꯡ ꯀꯌꯥꯅ ꯐꯟ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯎꯖꯥꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥꯔꯦꯜ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯁꯦ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯝꯂꯒ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯑꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯨꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯍꯥꯛꯅꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯒꯟꯈ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯇꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ ꯋꯥꯒꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯕꯣꯝ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯝꯖꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯦ ꯌꯣꯡ ꯁꯔꯤꯛ ꯅꯤꯄꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯁꯥꯁꯦ ꯎꯍꯩꯗꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯣꯡ ꯁꯔꯤꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯎꯃꯪꯗꯗꯤ ꯂꯝꯂꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯟꯈꯥꯡꯅ ꯍꯜꯂꯒ ꯑꯔꯨꯝꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯁꯨ ꯄꯤꯔꯒ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟ ꯊꯧꯃꯩꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯊꯈꯤꯕꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯕꯗꯣ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯕꯒꯨꯝ ꯎꯔꯔꯦꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯔꯇꯦꯟꯒꯤ ꯃꯩꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯇꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯛꯂꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯤ
ꯇꯦꯡ-ꯇꯦꯡꯂꯕ ꯐꯖꯔꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜ-ꯋꯥꯄꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯍꯠꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯣꯟ. ꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯅ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯍꯦꯛ ꯎꯏꯊꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯪꯁꯤꯗ ꯎꯔꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯔꯨꯝꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯏ. ꯎꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯁꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯒꯥꯏ ꯁꯦꯠꯅ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯜꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯏꯍꯤꯡ ꯅꯍꯤꯡ ꯁꯥꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯜ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝ ꯎꯏ. ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯉꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯥ ꯀꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯈꯦꯡ ꯂꯩꯉꯣ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯈꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯕ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯂꯦꯟ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯣꯡꯃꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯨꯝ ꯎꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯪ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯃꯪꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯐꯠ ꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯨꯔꯃꯄꯤ ꯍꯣꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯟꯈꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯆꯣꯊꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯛꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯑꯣꯡ ꯁꯕꯥꯟꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯥꯟꯈꯤ. ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯒ ꯆꯣꯊꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯃꯛꯁꯤꯗ ꯆꯥꯅꯃꯛꯀꯤ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜꯗꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯇꯦꯛꯅ ꯕꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒ ꯅꯛꯅꯅ ꯇꯥꯏ. ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯄꯅꯤ ꯂꯥꯔꯉꯝꯁꯨ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯁꯅꯥꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯌꯨꯛ ꯌꯦꯟꯗ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯅ. ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯅꯦ. ꯏꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯧꯔꯤ. ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒ ꯂꯩꯔꯔꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯗꯤ ꯍꯩꯔꯒꯅꯤ. ꯍꯩ ꯁꯣꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏ. ꯉꯪꯔꯥꯅꯕ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯡꯂꯣꯟ ꯇꯥꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯟ ꯇꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯁꯔꯤ ꯁꯔꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯧꯔꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯧꯔꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯣꯝ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯁꯦꯟ ꯎꯏꯁꯟ ꯂꯥꯏꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯤꯔꯝꯂꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯀꯥꯏ ꯍꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯨꯝꯕꯤ 14 ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯃꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯂꯤꯕ. ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕ ꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯈꯧ ꯂꯥꯡꯂꯕ
mawong mataw man na sagol aduna mayadagi ikheng marik tana asiba kukle na masuyay tamagi makut oy thangmo na pairaga asiba haksang sagol dungi makong mayada taraga lairi larngam na ukiba dumagni mak na laimit tanaga hausi urat libasi Tuwalain ahing asima walang unsaw na tumpam sa kung kang nalilakpani madumag na mafam saba madan laklaga laimit halaga yengi kanna nung alam dahil dahawalaga singkong asita lakipan. Tanggang ni kupta mamit na pang turak laga ning sa sorsaw na huli tuwalain. Masyado su tagtang ulit. Kay maram ginohay ba di kanana su kang mo'y mahak na tanan. Ay giboring tangsang nang na ay isada miraklibay tila si Bukay no. Nahakmang natasing na siya pabagi mating pangning trabara. Ay ginagtakalaki hay na di nga ibutaw na ay ngolda sa amil sa ginapirak pa di. Maduyaroy mo rin tangsa, maduyaroy. Nanggi silam sintaki matungin na ko yung fatawaya itamba na hak na loisin katapani. Nahak na kanalay roy. Maring tangsang nang halakano ay na tolay masil sol. Tangnaw ni Kupta nung karakang ngalak pagising ya sida usik waya kaya na kung bugi makol tarak pada makwakal lamada kang laglag kung na tawre ito ne. Luka mamid ado amok sien oisyan amok pang tuk tawraga ako ay badugi pipa madubu hiyeng na mahak ukriba laimit talaga madusing sibun ningsing na sugay na kangtok na bakot na rin. Yakay hayba uri batugi maram na karigi madi ay pagdigi mang takri aduga alkoy na hanalay ramba sa oraba singjaw surong madabu uri batu na karigi yung bitara mari oira ba sanako nung madasu walay aduga may tangda koyong patabayay tamba masina takpadi awaba amadagi ama matang ay ngwanda nanglaglagan ni hay na Sambil sa kinapiribra. Yakay hayag ihandak na kaya di wakri. Sa oraba yung jaw surong madusu hausik di awa batana tum natak na makri. Diba? Ko yung fatabayay tamba makihandak na mo. Kariyawanan na magkaturiba. Nati. Pum na ay na pangkandakan dyan ba ay gani. Yay tama mahakpo di taray na ay natamay sin mangam na loisin masungam na balayrik yay tamba ay ipamda hausik layra naman. Iida ko tayo kong miyoy bay ko iwa kausi. Masida taway na lum na log sila wagi matawso tadabra hay na kalida. Sana ba handa ba tum tawragi yung ta? Ihay na amay batolin Mamayo lay tulad puren kula somda dumagchangkri. Nangarana ba ko raw na nung po may kay digit hulak pada taway lakpa mahay tambaloy nga sige oy. Sa lumang na pong upi taway lakpa. Kasi nga hayra ba di masarugi masa piktruga masigi taway lakpa siga matik mayay si ama na ama kaya toy na kinabanati. Taway lakpa siya mapa ko yung lagi matik oy raman na pukro matya oy bagi amadi Magi mama sing manulang lensu aray ba at saman miwa yung manati keroy langon mangamli ba adum laban ni piya maoy mani moy ni gimatsaoy na po bagi ko yung lay matik miyay mangambagi magi mitrang so na lay bagiwan nuga amarom da picture sina maki matik miyay su mapapay ti hang taktagi lay kibani madukak da sunatan maki masasi ko yung fataba ang hangi Matik mayay susu na yawa na aniya si Ken sa bagiwani tao pang amadi ani magloy na ngam manina. Inaw ibang taway lakpa humangak na nasado ngay jalu maningi pukri de irumay tajerro. Tada din ingkola si kara tawram kiki. Mapato lendo hausik kakta daga tumba hawalak pasana toglakling hakang awawa dyan na tingliyang limang gola. Kariboy kadribay na taway lakpa siba. Tasing na hayra ba di mani maki masa hausik si tong na kongkulay subugum taw ribadugi wakal taway ni isang na bugum taw krabani. Manaw ni pa taway lakpa sida oy na magpuk ng wakal lupchin kri. Kari kita magtan maramdi mahak na taway lakpa siba masada masagum na sunung siba pawri bani.
Amaiba tolena. Ipagi bungomania. Nahakti. Sajil tauba loire hairaga inko lamu yor pak pai duna taure de boire. Yor pak to thamu ipagi bungo. Nairoiba mai hek tawkan ludana. Nahak ipa na pa konsi gada ba malairi. Baba. Haidini yor pak to thamam laga mapagi manak sangaga juri takam tu makong yan tharaga dari tu taphamle. Gol tari adusu laibak laimu na wai sit na natai ki bagi ngoro dana kaya di pajakre sit nan mani sumang telo. Amai batolen mak sumang adu kumtha na haksang sajil ngi hak aurai na sum na machani pada hai. Ipagi bungomani. Isa na hak na ne napai ki hidak amakak tiro da bayadaman. Karino pa ba hidak hai ba? Hidak mayamdagi athoiba ana yepom na mapusukuhan mangamba sidi hidak maningsing sida hauriba sibu para may hidak no paba na muktonga na pamliba sibo. Ipagi mani napai na pamba hidak di ato patongan man. Sida hidak asina analayang pum na para basu ay napamliba hidak asigi mayay di sidi hidak mangonda yaw ni ipay. Ado di paba Kari hidak no khaibado nasa ingonda mayek sing na tapiro dana. Shumdaw wani ipa hairbasi nang nataro. Nahaki purin kulla sidagi nung supang na sum nasat kadaman. Dugane nahanga sing layri basi kising kong mayada. Munna yengu maram kuk na tigadaman. Hidak ado atay hidak nati usi sumbal haiba hidak to ni. Baba, usi sumbal di ay ko'y konsida su haurang manina pung hauda ba pambi nida. Sige da magtabo baba na. Usi sumbal na ngamba si di hidak ng ngamba ba. Nasa ay napunok ni hida baba. Ipari ay nahay ba si mun na tao niya. Nako'y gikula si mako'y intire. Duga, nako'y gising masida su yung mayabayan. Si usi sumbal haiba to madihaw din eh. Madu hauda ba lamlian sidi pap sila ba lamlian yun hai ba nini. Si sumbal hai ba sidi lamlag kairak tamarang kay na haugan. Duga napaay na sulay mithalag yeng bada ay natak iba singdugi singkong sida sumarang kay na hau ba tengnar. Napaay gisang draba yadraba hidak amag kakin. Aduga sara supugla kadabani kulla sida sumarang kay na hau na ba nang nathagadabani ko ipay. Baba, kari hidak tabu sisinagadariba no si sumbal dubo. Ipagi maniya. Tasiyang na hairaba di. Ishagi damakta sisinagadaban natin. Ay nahantak pura kiba ko yung fataba yaitam magilay kado. Madugi siya maipuk na maghang na layririba to na haksyo kang lidana. Kang jay baba, madubo. Sinasimbang singadu daw si sumbal suru-suru nairaga maki masum tay na takna. Nahan bada layik asige mayak pan pang songtora ka ni hai basi pagitasaban. Madumak na usi sumbal natrabadi si didak ng ngamloy hai basi. Baba na hai basi buta singa. Napay na hai badumak tang nang nataw ka daban. Nakoy ka nakanalay. Mungdagi manay ribi karasu tulay yung sida sumlayba kulapi gi mateng pang na nabagidamakta. Kari haibagi ing tauril gi mapawoy riba amay ba tulen angambaw. Ura bra, mang nalay riba ing hol matik. Nakoy gining tau kulak oy riba manina tau kairam liba si. Masibu tau na ningay oy na. Nakoy karatsa laga. Masamu fa bani pa kara kulak pagi atang ni matung inna hausi kudak tala kada bani hai na pau semeso. Sumna hai badagi nipi ani pat centokri. Tungala sum. Tunga maniso ma iro mai thajari hai raga mapa ni heklo satlo hai ribu si sumbala dubu hek pasat na bagita magta siem sarang. Nakalamarom na kamdawi ayo ki matamasida. Shababa mahak ato singdong ato magtong lagalay. Nasasi karino kang na ba itil lamasu pauri bani. Marang ukri ba teng na kriba to na ihay na daba
ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡꯅꯕ ꯏꯊꯤꯜꯅꯤ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯧꯔꯤꯕ तसेंगना आई माकी मित्रंगदा थुख्रबा जाला नते थुबा ngamloi माकी मित्रंगदा आई पोपचाव खुशी लैरिङैदा अदुदि आई मोरेंग थांसांग असे थांखोमदगी नम्फुदा सले हायरगा अैना मफम अजोमदा सलगा खोयम फतबा याई तंबदुबु सामयुं यारुबना अचुम्ब खोंथांग ओइरगनि मनथुंगम लैत्रबा खोंसत अमगम पंगचता सतपदुदि कानदि खोयम फतबा याई तंबबु खोंगुल्लीदना लाक्लिबनि महाक लैरबा मफम असे थादोकलगा अैना करमना चतकनि सी हायरगा थांखोम मदु सतोकपा यानबा होतनबा यारक्तबदगी मख्वांगदा किररिबा थांखोम मदुगी मरी अदो मान किसी थोकले हायरगा लैमाइरा थम मखोंग खोंपाक अदुना थांखोम मदुदा नेटलगा मखिया सिकलगा अमाइबा तोलेन हायुना मचिलदा सोना कन्ना सनबा होतनै मुरेंग थांसांगदा सानामकी थांगसी थांखोम मसिदा सौसिनखिबगुमना तौरिबा पुमनमक अदो अरापदगी कनागुंबा अमना सबबु मुना येंगना संगलगा लैबगुमनदि तौरि मांगना लैरिबा मफम असिगी अकोइबदसु सिलरिबा नुंसित असिसु लुंबु लुंबुनि साररिबसे नोंग नालक नुंसाना खिंगारक्लबसु मफम असिददि अदुमक नोंग मंगली मंगली तौबगुमनदि तौरि मदु पुमनमक साबाबगी मफमददि करिसु नासुंगदे मनादा फावबा हापीबा नति मथुंदा फावबा हापीबा नति मग थांखोमदुदगी थांगदुंग सत्पा यारबदि हाइदना ngamjibi थादन होतनजरिबनि अदुबु करीब ओइरकदुरबा करीब तोलकदुरिब मुरेंग थांसांग असिना सानामकी सत्पा याद्रिबा सिगी मरमना करिगी अदुगा साबाबना याई तंबसिबु मफम असिदा माइथिबा पीबा तसेंगना ngamखिगदरा करिगुंबा ngamli haiduna laursi sababa mahak hingna mayomigi manakta hankiba bungam doribara masini asawa ngamadi nakalamarom-dana narang ahing nungsoiba tumdana mamit ngang sangang hojik phauba leirari kung sala si makha sathana sanakul yaunanabani haiduna siem sari ubambam launa tukibagi makol leiriba somdani lambi asi sumaram oiri laranga maki loinabi maliada ku fet cafe iyeng laga nungi mamit ngang sengang na mang tharaga chatkali malia su machado poraga masad itiete katnge matung inari khajik lap thoklapaga ori ujaurel kaya mayai thigangda tik na taraga laibado ngarang takibadi makhol ahum khaktani ujaurel masing yam khre taramni basi karino oigadribano haiba khangdi masimakti yong sarik nikpinadi oiroi haibasi khangi mahaknasu maki loina binasu yong na basumna tawgadra haidar khalli apa sida bulan thok haurabadi haidana matai manaudo adumak u athe akai marak aduda kan chale sumna matai manaw aduna laka matam asida ikhang khangaudra unjaurel gi marak aduda mareng satpugum urakle larngam chaplepi lepko haidana machildi kangtok fe ingit tauri maliadas amadasu chaplepi mareng satli basibu saren kaya turi basiki makhada karino haidana laksin yengna ba khotnai adu masi karino haiba khangmangam lamdi mamai thangnadi makhoi chu kuina pantharubada afaba oiraroi khallaraduna usa uren tik niribadugi mathak to oina kare leimai da netlaga u kala chatpagi mahutta adaga mafam ase lan thokna ba haidana matai manau do kanno hotna tasengna uati akai kaya gi makha sida leirari basibu karina tangsililla natragana khoyum fataba ya kairibra tasengna hairabadi masi khoyum fataba ya khaiba nati mafam asida karigumba thokaningdaba thaudok ama thokpa horakpagi khudam masi pumnamak laranga mamadi maliana di kari khanglugani
ꯁꯥꯎꯔꯦꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫